Кӕнӕ цума ме лхуйнӕ ку нӕбал селуй дзӕбӕх, мӕ цӕститӕбӕл уайунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Дзӕбӕх уотӕ нӕ зинаргъ ӕмбӕлттӕ, мӕ номӕй Цӕрикъати Оксанӕ. Программӕ «Ӕлхуйнӕ» дзоруй цаутӕбӕл ӕма адӕмбӕл, нӕ цард нин ка исаразтонцӕ, уонӕбӕл. Ӕнӕчи гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун, уомӕй зиндӕр ба балӕдӕрун. Нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист, зелӕн ӕлхуйни хузӕн, ачи бон дзорӕн 1929 анзбӕл. Уӕрӕсей медбӕстон тугъд фӕцӕй, фал сабур цард нӕ райдӕдта. Советон адӕм базудтонцӕ дууӕ нӕуӕг дзурди – индустриализаци ӕма коллективизаци. Нӕуӕг паддзахади хецӕуттӕ баууӕндтӕнцӕ реформити хуарздзийнадӕбӕл. Ечи рӕстӕг нур адӕм фӕйнӕхузи инунцӕ. Ӕрымисӕм еу хабар, кӕци ӕрцудӕй Цӕгат Иристони. Ногири колхози косгутӕ ниффинстонцӕ Советон Цӕдеси сӕргълӕууӕгмӕ, цӕмӕй син балӕвар кӕна трактор. Фал сӕ финст ӕнӕдзуаппӕй байзадӕй. Гъеуӕд Ногири цӕргутӕ рагъаз кодтонцӕ Сталинбӕл ӕмбурди ӕма сӕ нихас рарвистонцӕ Кремльмӕ. Фал тӕккӕ дессагдӕр уой фӕсте адтӕй, финсгутӕй неке ниййахӕстонцӕ. Цард ба уӕддӕр цудӕй размӕ. Аргъауи хузӕн гъуддӕгутӕ ӕрцӕуидӕ. Зӕгъӕм, фӕстаг паддзах Романовтӕй Николай бахӕстӕг кодта Иристони цӕрӕги хӕццӕ. Куд исеумӕнцӕ еу рӕнгъи, куд цардӕнцӕ, уобӕл нин радзордзӕнӕй Хъусати Асӕхмӕт. Дзӕбӕх уо, Асӕхмӕт. Бон хорз. Енур загътон, ома Уӕрӕсей фӕстаг паддзах ка адтӕй Николай, уомӕн хӕстӕг адтӕй ирон киндзӕ. Ку зӕгъай, уӕд аргъауи хузӕн игъусуй. Ма уӕд куд рауадӕй? Ярун жози истори радзурдзӕн, куд ӕрцыди, уой. Мӕ Мӕ фыды фыды сабихы ӕфсымӕр уыди Хаджпагуа, уыди паддзах генерал. Райгуырди 1883 азы. Ӕмӕ уый тыххӕй фыстон газеты, мӕм иу сылгоймаг ӕрбадзырдта ӕмӕ афтӕ зӕгъы, дӕ фыстӕг, дам, дын бакастӕн ӕмӕ, дам, мӕ фӕкӕуын кодтай. Мӕ зӕгъын цӕмӕн? Ӕмӕ, дам, Осы генерал чи Хаджпаго, уый чызг, дам, уыди мӕ фыдыфсымӕры Бӕтӕхъойы хъӕу, Бӕтӕхъойы ус. Мӕ, дам, хорз фӕцардысты кадджынӕй. Ӕмӕ уын уыцы истори радзурын кӕцӕй райдыдта, уый. Заманхъулы фӕсивӕд чи сты, уыдон паддзах фӕсидти Турчы хӕстмӕ, уӕд бирӕтӕ иуырдӕм, стӕй ирон адӕм, уыди дзы ӕнӕхъӕн полк, ирон фӕсивӕд. Ме уырдӕм азысты Инал, Тегойы фырт, стӕй мӕ прад ӕмӕ Мысост Куысаты, дыууӕ фсымӕры цот. Сӕ командир та уым уыдис Скобелев. Михаил Дмитриевич уыдон цыди 14 ӕмӕ 20 азмӕ уыди уже генерал-майор. Мӕ хъӕддых лӕг уыди. Мӕ сын ахӕм фарста сӕм уыди, сӕ бон бален кӕнын нӕ уыди Дунайы хӕсты иннӕ фарсмӕ. Уырдыгӕй та сӕ хстой Турк англисаг сармадзантӕй. Мӕ уӕд баныхас кодтой, ӕрмӕст ирӕттӕ куыд уой, куыд ничи зона хабар, куыд ницы фӕхабар кӕна. Мӕ сӕ бӕхтыл сӕвӕрдтой сӕ хӕцӕнгарз, мӕ сӕ фарсмӕ сӕхӕдӕг ӕхсӕвы балин кодтой тар ӕхсӕвы. Ме уоцы байстой фидар. Ӕмӕ уӕд нӕ ӕфсӕдтӕ ӕрбабырстой. Ме уордгӕй райдта, мӕ уом райста Инал райста паддзахӕй ссис Уӕрӕсейы герой Джагеуджон ер йӕ фарс Мысост Хаджпагой фыдитӕ райста дыууӕ кресты ӕриуылди. Ӕмӕ уый азди Скобелев семӕ ирон адимӕ баӕрдхорд ис. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн йемӕ акодта уый Иналы мӕ уыди паддзахы раз бадт пособием поручением зӕгъон. Ер Мысост та сыздӕхт йӕ бинонтӕм. Уыцы рӕстӕг ын уже дыууӕ фырты уыди, хистӕр Хъауырбег, дыккаг Хаджпагуа. Мама уоми Асӕхмӕт ӕрлӕуун кӕндзӕн, мӕнӕ Скобелеви туххӕй хецӕнӕй ӕнгъезуй зӕгъун, ка нӕмӕ кӕсуй, уонӕн. Ома Скобелев ӕхуӕдӕг адтӕй тӕккӕ хъаурӕгиндӕр инӕлартӕй Уӕрӕсей. Уӕд ӕма е кӕбӕл бамвӕрстӕй, е устур гъуддаг адтӕй. Германы ацы газет ис 4 апрель 24 азы фыст. Под знаменем чести, зӕгъгӕ, соцсети ме уой алкӕмӕн дӕр ӕмбӕлы бакӕсын, ме зондзӕн, уӕд ирон адӕмыл цы ӕмзӕрдион уыдысты уырысы паддзах уый, мӕ сӕ куыд ӕппӕлынц уый. Мӕ хойы хъуамӕ зоной сывӕллӕтты дӕр, хистӕртӕ дӕр. Ӕнӕмӕнгӕй йӕ хъӕбӕр сӕйраг гъуддагӕй уый туххӕн ӕма хенур зонӕм мӕнӕ хӕс ку цудӕй дуйней дуккаг хӕст, уӕд чи устур гъуддӕгутӕ скодтонцӕ Иристони не зӕнхӕй ка рацудӕй, етӕ. Фал мӕнӕ раздӕр кӕци гъуддӕгутӕ цудӕнцӕ, зӕгъӕм, нӕудӕсӕм ӕноси, уони ба хъӕбӕр лӕгъуз зонӕн. Лӕгъуз сӕ ахур кодтонцӕ скъолай дӕр, куддӕр ӕхгӕд гъуддаг адтӕй. Ӕма нур ба фӕстӕмӕ хуарз ӕма мӕнӕ ӕгайтима ӕзӕхмӕ ду дӕр финсис газеттӕмӕ ӕма адӕм фӕстӕмӕ зонунцӕ сӕ история, айдагъ мӕнӕ сӕ фиди-фидди чи гъуддӕгутӕ бакодта, нӕ, фал уой разӕй ка адтӕй, ечи гъуддӕгутӕ дӕр зонунцӕ. Ма е хъӕбӕр ӕнӕмӕнгӕ сӕйраг гъуддаг ӕй. Цард афтӕ уыди мӕ се ннӕ цыппӕрӕм ӕфсымӕр чи уыди, Елбыздыхъо, уый дӕр фӕци Киевский йед училище. Ӕмӕ лӕгӕн йӕ цардӕй ахсджиагдӕр цы и, мӕ хойы хъахъхъӕдтой паддзах ирон фӕсивӕд. Ӕмӕ хъуамӕ зоной кӕстӕр дӕр, хистӕр дӕр, уый уыди уӕм полчъы хицау. Ернӕй дарддӕр радзурон, ӕмӕ мын уӕд уыцы сылгоймаг афтӕ дзуры: Ме фсымӕр, дам, ацыди ахуыр кӕнынмӕ Бӕтӕхъо академийы фӕци Пъетырбухы мӕ бахӕстӕг кодта Хаджпагоимӕ, йӕ чызг Фаризӕтимӕ. Ӕмӕ ацы революцийы рӕстӕг уӕд хъуамӕ хӕстӕг чи уыди паддзахмӕ, кӕртмӕ уыдон хъуамӕ ӕхсгӕ кодтаиккой. Ӕмӕ Бӕтӕхъой дӕр ӕрцахстой, ӕмӕ йӕ фыд аздым ӕртӕ боны бадтис следствигӕнӕн къанторы дуармӕ. Ӕмӕ йын ӕртыккаг бон йӕ рӕзты иу хӕрзгӕнӕг ӕрбадзмӕ йын афтӕ зӕгъы: Ма тыхс, ацу, дӕ фырты дын нӕ фехсдзыстӕм, висилкӕ йын скӕндзыстӕм, арвитдзыстӕм ӕй ардыгӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ йӕ арвыстой Туркменимӕ. Ашхабад мӕстӕй сарӕзта Ташаузы. Емӕ ахӕм лӕг разынди, инженер, мӕхӕдӕг сарӕзтам госфабрикы, мӕнӕ бӕмбӕгчи кусы, уой. Ер йӕ цардӕмбал фӕрызыдта, куыста дохтыры, медсестрайы операцитӕ чи кодта, уыдонмӕ адӕмӕн дӕр ӕххуыс кодта, стӕй ног дохтырты молодойты ахуыр кодта. Мӕ дзы ӕппӕлдысты тынг. Мӕ цард афтӕ рауад ӕмӕ цот сын нӕ уыди. Мӕ иу 1995 ӕвдӕм азы уӕд йӕ цардӕмбал чи уый мӕхи ӕнайон зӕгъгӕ доны бален кодта ӕмӕ нӕ рахызти. Фӕзиан-иу ме ссардтой ӕмӕ йе фсымӕр Уасген зӕгъгӕ уый бацыд ласынмӕ, фӕлӕ Фаризӕт дам кӕугӕвӕрсы лӕуд мам не лас, хорз дам фӕцардыстӕм, мӕ мад дӕр дам ам ныгӕди, ӕз дӕр дам ардыгӕй нал ацӕудзӕн. Мӕ уӕд уым ныууагъта, фӕлӕ йын чырын ӕрбаласта йӕ дзаумӕттимӕ мӕ йын сӕ ам баныгӕдтой ӕртӕ цырагъ уӕлмӕрдты ӕгъдауимӕ. Йӕ дарддӕр сӕ цард афтӕ райдыдта ӕмӕ куыстой, лӕг амард, фӕлӕ Фаризӕт куыста, архайдта адӕмы тасауд цардимӕ. Ӕмӕ йын Герман сылгоймаг куыд загъта, афтӕмӕй йын ӕхсайӕм азты радтой орден Трудового Красного Знамени Мӕскуыйы Георгиевский залы. Мӕ хабар афтӕ рауади мӕ адон дӕр ралыгъдысты Петербургӕй куы сӕ амарой, зӕгъгӕ, мӕ Хаджпагуы баззади Заманхъулы, фӕлӕ уыдон ацыдысты Бакумӕ мӕ уым цардысты, Херфаризы та Ташаузы. Мӕ 37 азы ӕрцахстой Хаджпагуйы дӕр. Ӕмӕ дӕлӕ Беды бакодтой Бестӕныхъӕу станцӕйы. Йе ӕфсымӕр сабихтӕ уыди лымӕн Будённимӕ. Четырнадцать азы иумӕ хӕсты уыдысты. Стӕй йӕ номыл скодта Заманхъулы стыр бӕхты завод. Ӕмӕ куы ластой, уӕд мын-иу мӕ фыдымад Мерет афтӕ дзырдта: ӕрбатӕх мын, дам, йӕ дзаумӕттӕм фӕлӕбурдта ӕмӕ, дам, хӕрзбон баут, ласгӕ, дам, мӕ кӕнынц. Мӕ куы рацыди, уӕд ӕй дружинӕйы хицау Сымайыл Хъодзаты Брутаг, уый йӕ ехсӕй ныццавта, ӕнӕфӕрсгӕ, дам, сӕм ацыдтӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы хабар сабихы мӕ фехъуысти, мӕ рцыдмӕ, дам, ма йӕм бадзурут, зӕгъгӕ, мӕ Сымайыл мӕм куы ракӕсы дыууӕйӕ, уӕд дыууӕйы дӕр фехста. Ме нӕхи дӕр уым бакодтой. Емӕ Фаризы та Ростовмӕ Будённимӕ, уыцы рӕстӕг Будённи та Уыди командовать кодта ӕфсӕдтӕн Северный Кавказы. Йе ме мбӕлдимӕ сабихы суадзын кодта, фӕлӕ мӕ фыды цӕмӕн марут, цы уын кодта, зӕгъгӕ, цы аххос ӕм ссардтат. Ӕмӕ Будённый дӕр бон дӕр ницы баци. Фехстой йӕ 37 азы 31 декабры Ростовы ахӕстоны кӕрты. Берӕ зинтӕ цӕбӕл рауадӕй, фал еурдигӕй ба нивгун разиндтӕнцӕ. Уой туххӕн ӕма уоди рӕстӕги енур сӕ хӕстӕгдзийнадӕмӕ ӕнӕмӕнгӕ Романовтӕмӕ хӕстӕгдзийнадӕ уӕд, уӕд рамардтайуонцӕ, ниййахӕстайуонцӕ. Ӕма ба ма сӕ бон адтӕй косун, устур бунӕттӕ ахӕссун, сӕйраг ахурадӕ есун. Ӕнӕмӕнгӕ нивгун адтӕнцӕ ечи гъуддаги ба. Сӕхи хъаруйӕ, сӕхи лӕгдзийнадӕй сӕхи размӕ тардтой. Ӕртӕ Дунайы чи бален кодта, уӕдӕ Уӕрӕсейӕн байсон Дунайы фаллаг фарсӕгы, уыдон стыр лӕгтӕ уыдысты, уыдон тӕрсгӕ нӕ кодтой. Ӕмӕ йӕ Мысост ахӕм лӕг уыди, Заманхъул, нымад лӕг ӕрдӕр. Адӕм сӕ нымадтой, адӕмимӕ цардысты, адӕмӕн ӕххуыс кодтой. Абон дӕр Хъуысаты ӕдзӕллаг мыггаг не сты. Грузхъӕдӕй волнӕ кӕнын. О, о, афтӕ у. Ермын уӕз хабӕртты радзырдта Цӕгӕраты Зинӕ. У горӕт цӕрӕг, фӕкуыста хъӕууонхӕдзарады министрады, у сгуыхт экономисткӕ. Дӕ бонӕй Асӕхмӕт зӕгъун ӕма гьенур Хаджи Паго ӕма Лиза Романовти хӕстӕг, етӕ куд исеумӕ нцӕ, куд базонгӕ нцӕ? Ма дин гьер уодон куд радзурон? Нӕ байзадӕй, нӕ? О, лӕгдӕрӕй уыдон скодтой информаци гыццыл ӕрмӕг. Гьермӕ мын ацы сылгоймаг кӕй радзырдта, уыдон дӕр нӕ зыдтон ӕз. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, лӕгтӕ уыдысты ӕмӕ йӕ Турчы границӕйы хицау дӕр дзӕгъӕл сӕвӕрдта. Мӕнӕ касты архив дӕхӕдӕг дӕр цытӕ дзы фыссынц, уый куыд лӕгдзинӕдтӕ уыди, уый. Йе иннӕ дӕр афтӕ. Ӕмӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн ахӕм саскъуыдимӕ уым уыдис. Гьер айразмӕ уыдтӕн Петербургы ӕмӕ гьер сӕ хъӕу чи у, йӕ ном ын нал хъуыды кӕн, уым ахӕм ӕгъдау уыдис, ӕмӕ-иу мӕнӕ куы рымбырд сты бал кӕй хонынц, уӕд-иу уым чызгимӕ куы акавдӕс ӕртӕ хатты, уӕд ӕй уже курын хъуыди. Ӕмӕ кӕд Хаджпаго дӕр уым уыди мӕ уым базонгӕ, ахӕм лӕг Генерал звани кӕмӕ уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, паддзахау куы ныххӕцыдаид, дын чи радтаид уыдон, ирон лӕппу, заманхъулаг, чи йыл хӕцӕг уыди, фӕлӕ мӕн ӕвӕццӕгӕн Инал дӕр хӕцыди паддзах фарсмӕ бадтмӕ. Иналмӕ та уыдис Уӕрӕсейы цыдӕриддӕр паддзахмӕ уыдис хӕрзиуджытӕ, суанг сызгъӕрин дамбацайы онг. Уыдон ӕм иууылдӕр уыдысты. Лиза ба куыд адтӕй хӕстӕг Николайӕн? Йӕ хойы чызджы чызг. О, ӕз дӕр его йе рбазыдтон, нӕ зыдтон, бӕлвырд зыдтон, иу хӕстӕг уыди, уымӕн ӕмӕ нӕхимӕ дӕр бирӕтӕ уыди паддзахы кӕртӕй ӕвзист уидгуытӕ, сервистӕ ӕмӕ сын фӕсте фыстыди паддзах ахӕм къняз, ахӕм къняз, ахӕм уӕд райгуырд, уӕд амард. Емӕн сӕ музеймӕ рахастой, музеймӕ сӕ радтучӕг ӕмӕ Мысосты къам ердӕр уоми. Ма мӕнӕ дӕ уедӕгтӕмӕ ку ркӕсӕс, хонустур уедӕгтӕмӕ, уӕд уони цард, уони истори ачи бон цӕргутӕ цӕбӕл ахур кӕнуй? Ӕз мӕнӕ мӕхӕдӕг мӕ сӕрмӕ нӕ хӕссын, мӕнӕ сайын, мӕнӕ адавын, мӕнӕ искӕй бафхӕрын. Мӕ туджы суемӕ балӕггад кӕнын, хорздзинад фӕуын. Адӕмы фарсмӕ балӕууын, уымӕ мӕхицӕй не ппӕлын, фӕлӕ ци уый, стӕй мӕнӕ уый нӕ туджы махӕн, стӕй куыстуарзаг стӕм. Ӕма идарддӕр дӕр уӕ кӕстӕртӕ ка нцӕ, етӕ ечи турусамӕн ке ниууагътонцӕ уӕ устур фидтӕлтӕ, уой идарддӕр еутӕ сӕрбӕрзондӕй куд хӕссонцӕ. Дӕ салам берӕ, Асхамат. Бузныг, стыр бузныг. Хумӕтӕг рӕстӕг на адтӕй. Дуйней экономикӕ хезуй устур ӕййивддзийнӕдтӕ. Устур депрессимӕ гӕсгӕ зин уавӕртӕ бавзурстонцӕ берӕ паддзахӕдтӕ. Экономикон кризис райдӕдта Америки. Цард айдагъ уорс ӕма сау нӕ фӕууй, фал алкӕддӕр. ӕнхус кӕнуй исфӕлдистадӕ. Советон режиссер Дзика Вертов байгом кодта дессаги кенотӕ дуйней цӕргутӕн, ӕвзонгдзийнадӕ, рохс гъудитӕ, уарзт бавдистонцӕ. Советон Цӕдес адтӕй ӕригон паддзахадӕ. Йӕ сӕйрагдӕр нисантӕй сӕ еу адтӕй уӕхӕн гъуддаг, куд фулдӕр адӕм ахургонд исуонцӕ. Нӕуӕг скъолатӕ, университеттӕ игон кодтонцӕ. Алке бон дӕр адтӕй лӕвар ахургонд исун. Ка ибӕл архайдта Цӕгат Иристони, уобӕл лӕмбунӕгдӕр радзордзинан Сосранти Залини хӕццӕ. Дзӕбӕх Залина. Дзӕбӕх Оксана. Ӕнахургонд мӕгурӕй. Уотӕ дзоридӕ мӕ баба рохсаг уӕд. Ӕма гьенур дзубанди медӕгӕ уотӕ ку дзорионцӕ, кӕци скъола хъаурӕгиндӕрӕй горӕттаг ӕви гъӕуккаг, уӕд мӕ баба уотӕ зӕгъидӕ, ома Гацолати Виктор ка инӕлар сӕрмагонд, е дӕр горӕттаг скъола нӕ фӕцӕй, фӕцӕй хуӕнхаг нӕхе Дигоргоми скъола. Ӕма Генур Гацолати Виктори уотид не римстон, уой туххӕн ӕма генур мӕнӕ кӕци рӕстӕг бӕлдзорӕн, е дӕр ечи рӕстӕг йӕ ахури ӕнзтӕ цудӕнцӕ, скъоламӕ цудӕй, уой фӕсте институтмӕ бацудӕй. Ӕма ӕнӕмӕнгӕ генур кӕци хӕдзари рацудӕй, уотемӕй революци ку нӕ рауадайдӕ, уӕд ка зонуй ма фиййауӕй байзадайдӕ, хӕдзари куститӕ исчи кодтайдӕ, фал гьенур уӕхӕн устур ахургонд, уӕхӕн устур гъуддӕгутӕ ба къохи нӕ бафтудайуонцӕ. Фал революци рацудӕй ӕма революци ка скодта, етӕ цӕйбӕрцӕ гъуддӕгутӕ адтӕй нӕуӕг паддзахади кӕнун, фал фиццагидӕр рӕнгъӕбӕл лӕудтӕй ома ликбези хӕццӕ тох кӕнун, ома ӕнахургонддзийнадӕ нихкӕнун. Ма паддзахадӕн е цӕмӕ адтӕй тӕккӕ фиццагдӕр сӕйрагдӕр фарста? Сӕ тӕккӕ сӕйрагдӕр фарста уой туххӕн адтӕй, ма нӕуӕг паддзахадӕ ку рбацудӕй, ма ку фӕййидтонцӕ, цӕйбӕрцӕ адӕн нӕ бӕсти нӕ зонунцӕ кӕсун, финсун, уӕд ӕй балӕдӕрдтӕнцӕ, уотӕ ку уа идарддӕр, уӕд размӕ нӕ гъуддаг нӕ рацӕудзӕй. Ма Сталин ӕхуӕдӕг дӕр уотӕ ку загъта, иннӕ дуйнебӕл кӕчи бӕститӕ ес, уонӕй мах государство фӕстегӕ изайуй, уой туххӕн ӕма ахургонд нӕ ян, кӕсун нӕ зонунцӕ адӕн, финсун нӕ зонунцӕ адӕн. Ма рацудӕй нӕуӕг декрет, кӕми финст адтӕй, амӕй фӕстӕмӕ гъӕуама алкедӕр базона кӕсун. Кӕсун, финсун. Ӕмбурдтитӕ кӕнун райдӕдтонцӕ мин фарастсӕдӕ дууинӕм анзи. Аллихузи къордтӕ ма ӕнхус кодтонцӕ ӕнӕуой адӕмӕн ахур кӕнунмӕ. Государство уӕд фӕззиндтӕй, ма ӕнцон нӕ адтӕй, кинугутӕ нӕ адтӕй, ӕнцон цӕуӕн скъоламӕ нӕ адтӕй, косун гъудӕй, цӕрун гъудӕй. Уотемӕй мин фарастсӕдӕ дууин фӕндзӕймаг анзмӕ уже фӕззиндтӕй кинугутӕ ирон ӕвзагбӕл ма дигорон ӕвзагбӕл. Ирон ӕвзагбӕл цуппар мин кинуги адтӕй, дигорон ӕвзагбӕл ба дууӕ мин кинуги. Е ку зӕгъӕн, мӕнӕ именно нӕхе Осетий чи конд адтӕй, уой. Кӕчи наци уай, е на адтӕй сӕйрагонд, фал сӕйрагонд адтӕй, цӕмӕй ӕгасдӕр базононцӕ кӕсун ма финсун. Уотемӕй тугъди райдайӕнмӕ 80% адӕймаги уже зудтонцӕ кӕсун ӕма финсун. Нӕ бӕсти райгонӕй институттӕ, университет. Уой туххӕн ӕма сӕйрагонддӕр фарста адтӕй государстве именно ечи тохджийнадӕ ахургондбӕл. Советон Цӕдес ма фӕйнӕхузи ӕнгъезуй кӕсун. Кадӕр зӕгъдзӕнӕй, уомӕй хуӕздӕр паддзахадӕ на адтӕй, кадӕр зӕгъдзӕнӕй, мӕнӕ ма кчи ӕнзтӕбӕл дзорӕн, дууин, уой фӕсте сурх террорӕй, ӕндӕрӕй берӕ адӕм дзӕгъӕлти фесавдӕй. Ма аллирдигӕй дӕр им ӕнгъезуй кӕсун. Берӕ устур хъӕбӕр хуарздзийнӕдтӕ дӕр си адтӕй, устур лӕгъуздзийнӕдтӕ дӕр си адтӕй. Фал мӕнӕ йӕ тӕккӕ хуӕздӕр гъуддӕгутӕбӕл ку дзорӕм, удта ӕнӕмӕнгӕ е уодзӕнӕй мӕнӕ ахуради фарста, уой туххӕн ӕма е нур е иссӕй мӕнӕ ачи бон арӕх фӕдздзорунцӕ социалон лифт. Ма е ба адтӕй ахурадӕ социалон лифт хъӕбӕр берӕ адӕмӕн. Гъо, уой туххӕн ӕма уой размӕ сӕ бон на адтӕй ахур искӕнун. Адтӕй хъазар. Удта раздӕр ахур скъолатӕ цӕхӕмттӕ адтӕнцӕ, дини хӕццӕ баст. Нур ба хецӕнӕй берӕ рӕстӕг лӕвӕрд адтӕй ӕнӕуой предметтӕн: ӕвзаг ахур кӕнунмӕ, литературӕн, историйӕн, иннӕ предметтӕн. Удта ма сӕ сӕйрагонд фарста адтӕй, цӕмӕй ахур сӕ кӕнонцӕ, цӕмӕй сӕйрагон фарста ма адтӕй, цӕмӕй сӕ ахур кӕнонцӕ сӕ паддзахадӕ уарзунбӕл. Хечи фарстатӕ скъолати райдӕдтонцӕ сувӕллӕнттӕн амонун. Берӕ адӕм базудтонцӕ кӕсун ӕма финсун, професситӕ райстонцӕ мӕнӕ тугъд райдайӕни размӕ. Уотӕ ма ӕнӕмӕнгӕ е хъӕбӕр сӕйраг гъуддаг адтӕй, уомӕн ӕма мӕнӕ кӕчӕнстӕбӕл дзорӕн, ечи ӕнзтӕ индустриализаци ку цӕудзӕнӕй, уой. Ӕма индустриализаци цӕмӕй цӕуа, уомӕн багъӕунцӕ специалисттӕ. Специалистты ку нӕ чавӕр нӕуӕг заводтӕ дӕр, фабрикитӕ дӕр косдзӕнцӕ, гъуама се уонцӕ адӕм. Ӕма гьенур ачи бонмӕ дзоргӕй, чи ӕмхузӕн гъудитӕ сӕ цӕуй, уой туххӕн ӕма уӕддӕр специалисттӕ гъудӕй. Нур дӕр ку дзорӕм технологон революцитӕбӕл, ӕндӕртӕбӕл, кӕми ма ес фӕззиндтӕнцӕ роботтӕ, ӕндӕртӕ, фал уӕддӕр адӕймаг ба фиццаг бунати изайуй, уомӕн ӕма гъӕуй фиццагидӕр специалист, ка ечи технологитӕ косун кӕндзӕнӕй. Мӕнӕ ма радзурдтай, Зӕлинӕ, чи гъуддӕгутӕ конд ӕрцудӕнцӕ, киунугутӕ ке рауагътонцӕ иронау дӕр, дигоронау дӕр скъоладзаутӕн. Фал ма уобӕл лӕмбунӕгдӕр ку радзорӕн, уӕд фиццагидӕр скъолатӕбӕл радзордзинам. Ӕма гьенур Цӕгат Иристони, Хонсар Иристони ӕмхузӕн цудӕй ахуради гъуддаг. Алкӕми дӕр ӕмхузӕн цудӕй. Гъӕуама ӕгасдӕр цуппар анзи сахур кӕнонцӕ. Четырехлетка хундтӕй. Фиццаг бал четырехлетка гъӕуама адтайдӕ обязательный. Алкедӕр гъӕуама базудтайдӕ ма фӕцайдӕ хечи къӕпхӕн. Уой фӕсте ба скъолати фӕззиндтӕй ӕндӕр системӕ. Ӕртӕ къӕпхӕнемӕй конд ка адтӕй, е мин фарастсӕдӕ ӕртин цуппӕрӕймаг анзмӕ адтӕй ӕртӕ къӕпхӕнемӕй конд фиццагӕй цуппӕрӕймаг къласи уӕнгти, удта ӕвдӕймаг къласи уӕнгти, удта ӕстӕймагӕй дӕс къласи. Зӕгъгӕ, куд загътонцӕ раздӕр, е дӕс къласи фӕцӕй, значит, хуарз образование райста. Алли рауӕн дӕр фӕззиндтӕй институттӕ, кӕцитӕ ӕнхус кодтонцӕ идарддӕр райсун ести професси, кӕци син ӕнхус кодта нӕуӕг гъуддӕгутӕ игон кӕнун. Научный институт дӕр ма нӕмӕ адтӕй, мин фарастсӕдӕ дууин фӕндзӕймаг анзи кӕци ахур кодта ӕвзагбӕл, историбӕл, культурӕбӕл нӕ региони. Именно е дӕр хечи рӕстӕг фӕззиндтӕй. Нӕуӕг революций фӕсте нӕуӕг государство ку рбацудӕй, уӕд ӕй ардӕмӕ еу-дӕс анземӕ, дууадӕс анземӕ фӕззиндтӕй цуппар институти Иристони, фӕззиндтӕй исследовательский институт нӕмӕ. Берӕ гъуддӕгтӕ конд ӕрцудӕнцӕ, цӕмӕй адӕмӕн ӕнцондӕр уа ахурдзийнадӕ базонун, ахургонд исонцӕ, цӕмӕй ести професситӕ райсонцӕ. Дӕр е хъӕбӕр устур дессаг мӕмӕ кӕсуй, уой туххӕн ӕма нур адӕм дӕр нӕ зӕнхӕ дӕр уӕхӕн устур нӕй. Фал си уойбӕрцӕ райгонӕй сӕйрагдӕр ахурадӕ кӕми ӕнгъезтӕй райсун, ӕма е уобӕл дзоруй, ома фиццагидӕр нӕ Цӕгат Иристон ка адтӕй, ейӕ уоми ӕмбурд кодтонцӕ ахурадӕ сӕрдӕр ке фӕндадтӕй райсун, айдагъ нӕхе зӕнхӕй нӕ, фал нӕ рази Цӕгат Кавкази республикитӕй етӕ дӕр. Ӕма си адтӕй ечи интеллигенци, ахургӕндтӕ, кӕцити бон адтӕй ечи хуарз специалисттӕ кӕнун. Ӕма ка адтӕнцӕ ечи адӕм, ка хастонцӕ ахурадӕ, наукӕ Иристони ечи рӕстӕг? Ечи гъуддагбӕл куст берӕ цудӕй ӕгас Уӕрӕсей. Адтӕй ӕмбурдгонд кӕчи адӕн, кодтонцӕ ечи гъуддаг Луначарский, Крупская, Покровский, зундгун педагогтӕ фӕззиндтӕй. Макаренко хъӕбӕр берӕ внимание уделять кодта именно. Ечи гъуддагӕн ахургонди туххӕн, удта ма сразу цӕмӕй сувӕллӕнттӕ рахӕссонцӕ ести хъомулдзийнад хӕдзарӕй. Къоста уотӕ загъта: «Дӕ фыдӕлтӕ рохсаг, дӕхӕдӕг бамбӕрз». Ӕма ечи рӕстӕг хъӕбӕр устур гъуддӕгутӕ конд ӕрцудӕнцӕ, цӕмӕй идарддӕр мӕнӕ нӕуӕг паддзахадӕ ка ӕй, е размӕ цӕуа ӕма уой фӕсте ба цӕмӕй фиццаг адӕймаг дӕр космосмӕ рарвета. Уомӕн ӕма дзӕбӕх бундор ивӕрд ӕрцудӕй. Ма хинур ачи бони гъуддӕгути туххӕй ку дзорӕм, уӕд ачи бон ба нӕ бон чи ӕй зӕгъун. Ма дӕуӕн ечи фарста уомӕ гӕсгӕ дӕттун, ӕма ду хъӕбӕр устур хуарз къахдзӕфтӕ ниввардтай, цӕмӕй нӕ ӕригон фӕсевӕд ка нцӕ, етӕ сӕ бон уа сӕхе равдесун айдагъ нӕхе региони нӕ, фал ӕгас Уӕрӕсей дӕр. Ома, мӕнӕ интеллектуалон программӕ ка телеуинадӕбӕл ке февдесунцӕ «Умники и умницы», уоми хъӕбӕр берӕ фӕсевӕд Иристонӕй рамулдтонцӕ, ӕма сӕ цӕттӕ ба бакодтай ду. Ма уотӕ куд рауадӕй? Хуцауди сарази уӕд, хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мин ӕй дӕ дзубандитӕ. Нӕ фӕсевӕд дзӕбӕх ӕнцӕ сӕхуӕдӕг, сӕхе фӕндуй ахур кӕнун. Адӕймаг син чи дзӕгъӕл уой кӕнунцӕ, ма фӕсевӕд дӕ фӕсте ку цӕуа, фӕсевӕди ӕхе ку фӕндӕуа ахур кӕнун, кӕсун, зонун, уӕд ӕнцонӕй идарддӕр ескумӕ бацӕун дӕр ма ести достиженитӕ имӕ куд уа, уотӕ, уой туххӕн. Беретӕ ӕвӕджи институт дӕр фӕцӕнцӕ. Беретӕ уже косгӕ дӕр ма кӕнунцӕ. Ма сӕ цард идарддӕр куд цӕуй? Хуарз бунӕтти косунцӕ, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, идарддӕр рандӕнцӕ, берети си фӕндуй ахургӕндтӕ исун, ма идарддӕр ахур кӕнунцӕ, ка ахур кӕнуй уже магистратури, ка ахур кӕнуй аспирантури. Залина, дӕ салам берӕ. Ма мӕнӕ ачи бон чи гъуддӕгутӕбӕл дзурдтонцӕ, чи устур гъуддӕгутӕ бантӕстӕй паддзахадӕн искӕнун, цӕмӕй ахурадӕ исуа алли хӕдзарӕмӕ дӕр бацӕуа. Ечи гъуддаг ачи бон дӕр бацӕуӕд, ома хъӕбӕр устур гъуддӕгутӕ бантӕсӕнтӕ искӕнун Иристони дӕр ӕма Уӕрӕсей дӕр ахурадӕ ӕма науки гъуддаги. Хуцау зӕгъӕд. Хуцау зӕгъӕд, цӕмӕй сӕ къохи бафтуйонцӕ. Удта ӕфтуйгӕ дӕр уже кӕнуй. Ачи бони бони нӕ бон зӕгъун ӕй, нӕ фӕсевӕд хъӕбӕр рӕсугъд сӕхе бавдесунцӕ алли интеллектуалон олимпиадити райсунцӕ фиццаг бунӕттӕ. Ма дӕхуӕдӕг куд загътай, мӕнӕ раздӕр куд зӕгъиуонцӕ, е горӕтӕй, е гъӕуӕй раздӕр ба уотӕ зӕгъиуонцӕ, е регионӕй, мах ба центри нур уӕхӕн загъд сӕ бон зӕгъун нӕбал ӕй. Уой туххӕн ӕма алкӕми дӕр ахургонд адӕн берӕ иссӕнцӕ. Ӕвӕджи, куд загътай, уотӕ революци может быть ку нӕ адтайдӕ, уӕд ачи бон берети бон не ссайдӕ хечи хуарзджийнадӕ сӕ къохи куд бафтуйа, уӕхӕн гъуддаг искӕнун. Ачи бон ба сӕ бон иссӕй. Къоста ӕримистон, Мальти Георгий дӕр ӕримиста. Рохсмӕ фӕсевӕд тунджетӕ, рохсмӕ цӕуетӕ ӕнгом, нифслӕгджийнадӕ уарзетӕ, скӕнтӕ муггаг мустур ном. Ма берӕ гъуддӕгутӕ махӕн дӕр нӕ фӕсте ка нцӕ, уонӕн бантӕсӕд. Нӕ салам Вера Залина. Хуцауди сарази уӕд. Сумах кастайтӕ мин фарасадӕ дууин фарӕстӕймаг анзи ка рцудӕй, ечи хабӕрттӕмӕ. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй изайетӕ.